Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV, karibu sana naende ase emesa y'amaiya korwa Ensoko chinsa isato, togosaba okwabera ase okonyorwa ke chidakika chiabutokire nisato igoro ye chinsa isato. Ase magega y'ogosanga nere Linet Nyambane ase ensemo y'omoroberi obo omonori, ne chingaki bono nkomanyia aria aye naki igwa ase emesa emaiya korwa ensoko chinsa isato ase rituko eriga ria Jumatano, obotuko bw'emerongo ebere na gatano na kabere, omotienyi o gatano, omwaka bw'echiri bobere, emerongo ebere na isano nemo. Inche nkorokwa Clinton Ondigi, ase ribaga ria bonsi baria bakombwatasia korwa ase estudio ya kabere, gochia koenekia amariogi ne chibicha ngogochirara ase enchera engiya, togosabera okaranse oike ase eng'encho amaiya korwa ensoko chinsa isato achakire bono. Karibu sana mwanche omorigereria obotuko bwa rero togochaka na oroboti rokobwatia abaisilamu ense engima nigo bachengeire rituko riabo rinene ria Eid-ul Adha ase ogoikerania rituko eriga ase ense ya Kenya omoigo oyio nigo oenekigwe ase chikaunti ao ao Ase abarai, naboigo ababwatani b'edini eyio y'Egeisilamu barure okoboria gochia ase abarai na Abakenya bonsi kobeka omorembe ekero ense ya Kenya egente koyarigania bosio bw'obochori obonene. Omorikito Linet Nyambane agotomanyia ase enchera oboikeranu. لا ينتهي مده ونشكره شكرا لا ينقضى عده. Omoyega bw'egochengera rituko ria Eid al-Adha nigo ochengerwa ase chikaunti ao ao ime y'ense. Abarai b'edini y'Egeisiramu nigo barure okoboria gochia ase abarai ba gesiasa batige chinkwana chigwetania Abakenya. Viongozi wetu mambo ni mengi sahii, kama tayari kuna shida za mafuta, shida zingine ziko nyingi zaidi za kabla ya mafuta pia. So nidhamu si ujinga na si utumwa. So tunaomba tufanye vitu kwa nidhamu. Tukipiga siasa tusiende kuchochana, watu wakaenda wakaumizana kule chini, wakati waliochocha wako kwa manyumba zao wanaenjoy. So tunaomba tunahubiri tuna, tuna amani kama Waislamu na tunasisitiza Kenya ni nchi ya amani na Kenya ni yetu sote. Katika Uislamu tunakatazwa kutukana mtu yoyote na tunakatazwa kutoa maneno ya chuki na maneno ambayo yanaweza ikaleta uhasama, sawa iwe ni baina ya makabila au baina ya jamii au baina ya tabaka fulani. Watu wote wako sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na viongozi wanatakiwa waweze, bali si viongozi peke yake, kila mmoja wetu anapotamka anatakiwa kabla hajazungumza afikirie yale ambayo anataka kuzungumza, kwa sababu huenda ukazungumza jambo na baada ya kuzungumza ukajuta kwa nini ulizungumza maneno fulani. Na ndio tunaona baadhi ya watu wanaozungumza maneno fulani, baada ya wao wakishamaliza kuzungumza wanaamka tena na kuomba msamaha, lakini walikuwa wanatakiwa kabla hawajazungumza yale maneno kwanza wazingatie yale ambayo wanataka kuyazungumza. Ekaunti ya Isiolo nigo abarai abwo borokire okogechigwa kwabo gochia ase oyokabeire omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua, naboigo omoriki omonene bw'ekiama kia UDA Hassan Omar kobwatekana ne chinkwana babeire bakoruterana gati yabo echi batebire chirachi kobeka ense ya Kenya ase akong'u Ase boigo barure okoboria gochia aase abasae koba abatwererwe. Viongozi wetu waheshimiane. Kama wewe unampinga kiongozi fulani, mpinge kwa njia ambayo kwamba inafikiana na sheria bila kukiuka nidhamu ya kijamii, bila kukiuka maadili mema, bila kutamka matamshi ambayo kwamba sio ya sawa. So viongozi kama former deputy president na secretary general wa UDA kama hao ndio wanaongoza Kenya katika mazungumzo ambayo yataleta uhasama, tafadhali NCIC chukua hatua ili tusiende katika njia ambayo tutaona hapo mbele mwaka ujao tuwe na mambo ya vita, tafadhali. Vijana wasifanye fujo, wasitumiwe kufanya fujo kuharibu nchi yao, wasichome nchi yao, Mkitaka maandamano, fanya maandamano ya amani na kila mtu atafurahia maandamano ya amani, lakini ile ya kuharibu mali au kuumiza wenzako, sasa inaanza hivi, baadaye itakuwa labda itaanza kuwa kabila, nchi nchi inaweza boromoka, si kitu rahisi. Chingaki echi echio abarai korwa ekaunti ya Uasin Gishu barure okoboria gochia ekiombe kia obochori ne chimbebe IEBC kwenekia obochori bogochi gokorekana nkoba bore bobwene na obwasioku. Kwa tume ya IEBC, kwa sababu kuna wale walisema ya kwamba kura isipokamilika watajaza. IEBC budget yake ni 67 billion. What is the essence of that budget? Kama wanasiasa ya, wanasema ya kwamba watakuja kujaza ama watakuja kukamilisha kura kama haitatosheka. So hii inamaanisha ya kwamba hata usi, usi, ukipiga kura ama usipopiga kura inamaanisha ya kwamba at the end of the day ile mtu ambaye ako hapa ndio atashinda. So this is very unfortunate na ni kitu ambaye inaweza peleka nchi kwa njia ambaye haitakikani. So lazima IEBC wakuje waziwazi waeleze wananchi wa Kenya ya kwamba kama uchaguzi itakuwa ni uhuru na wa haki. Koripoteria Ensoko TV korwa ekaunti ya Nairobi erieta riane Linet Nyambane. لا ينتهي مده ونشكره شكرا لا ينقضى عده. Togosuka bosio omwancho omorigereria abarai ba edini ya Islam korwa ase ekaunti ya Mombasa nigo rituko ria rero baesokire na korwa okoboria gochia ase abarai ba gesiasa kwenekia nkuru bare chinkwana echio chigosegeta obome egati abananchi bagokwana chingaki chigochengera rituko eriga ria Idul Adha nigo bono batebire chinkwana chimbe nachi chirache korenta obobe egati abananchi na kwenekia gosaria ense. Ni mapema sana, bado mwaka mzima kufika time ya kura, lakini kauli za viongozi ni muhimu sana pale ambapo kwamba ni kauli za chuki, kauli za kuchocheana, kauli za ukabila, kauli ambazo kwamba zinaweza kuleta fitna. Na wasihi na mimi najikumbusha mwenyewe roho yangu na nafsi yangu nisiweze kuteleza, na nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini nawasihi na wengine tusitelezeni katika kauli ambazo kwamba zinaweza kutugawanya. Kauli moja inaweza kuchukuliwa ni jambo dogo, lakini likiweza kuongezwa na la mwingine, tunaweza kuleta taharuki katika Kenya. We can cause a lot of friction unnecessarily because of utterances from leaders. Nyama watakazochinja wagawanywe kwa mafungu matatu: fungu la nyumbani, fungu la kwa maskini wasiojiweza, wahitaji, na fungu kwa majirani. Na vile vile tutumie fursa hii ya sikukuu kuliombea taifa letu, kuliombea amani, kuliombea upendo, kuliombea ushikamano, kuliombea utangamano, ili Mwenyezi Mungu azidi kutubariki kama Wakenya. Vile vile ni kuwaasa wanasiasa katika matumizi mazima ya ndimi zao, watumie maneno ya busara, maneno ya hekima, maneno ambayo kwamba hayatoleta chuki miongoni mwa Wakenya, maneno ambayo kwamba hayatoleta uhasama miongoni mwa Wakenya, maneno ambayo kwamba hayatoleta vurugu miongoni mwa Wakenya. Kenya ilikwepo, Kenya ipo na Kenya itakwepo. Ni jukumu la viongozi na kila Mkenya kushikamana na kuona kwamba tunahubiri amani na upendo na ushikamano. Na ningelipenda kutoa nasaha kwa vijana na viongozi. Vijana msitumiwe vibaya na viongozi katika wakati huu ambapo tuelekea katika siasa, tusiitie nchi katika janga kubwa. Togosuka bosio omwancho omorigereria egati ya abarai na abananchi korwa ase ensemo ya Bokeire gotoka ase ensemo ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira nigo bagenderere gwesokia na komochia omo MCA bwa ensemo eywo ase keri bagateba nigo amagendero ao ao ataraikeraniwa bagokwana ime ya matongo gose omorai oyomo gagokwana ime ya matongo oywo omanyekaine buna obaga nigo arure okoboria gochia ase omo MCA bwa ensemo eywo aeneke buna ngwesokia are gokinia ebirengo bia ebirasi bia ECD chipare chitari goetekana boigo chinyagitari echirache kobakonya abananchi ba ensemo eywo konyora amariogo aria aganirie. Namareta ngoruku Michael Baga bakondoka ekia baba from Bokera Ward North Mugirango. Saa hii unango kwana iga abamura mbare para. bakorosia epara bakweremera, epara tianya korosigwa from the word go. That's why nankobona abasike aba ebirakita ntwagorete, I don't know what happened. Para teiyo, twende development tokorwa chipara, CBC teigokorekana, there is no CBC classes chiarosigwe. Para osoe nonya na chinsemo chie chindoche, ndoche taiyo erosiri, osoe na ebirasi, kerasi nkeiyo kerosiri. Bono nkarora omweshimiwa nkorwa bare nonya erongori, eye omogavana akorwa, tianya gocha ensemo yaito ya Bokeira. Bono tokobuna ki, Bokeira ere Nyamira gose ntori Nyamira, we need to know. At the moment, kende nkeiyo gekoreka Nyamira, mo MCA taiyo, tomanyeti gose nware gose nkai achiete, we need answers. Abakeire batete answers, batete komanya naki ebinto biabo ngai bikoenda for the last almost 3 years now. Hakuna kitu inafanyika. Inki gegokorekana Bokeira? Inki kere Nyamira? Omochando nore baria twatomete bachie gotokwanera mbari goika. Omanyete omo MCA egasi yaye nokoenda gogowakilisha. Nere ange buna ewatchman yogokoretera ebinto korwa ase egavana. Bakoenda iga aria, basindikisa omogavana. Gagoteba eke, mbaiga omobone ki, ngai ebinto biaito bire. Chibesa chiria chie chiecounty kera omonto nankwaegwa are, chibesa twaegwa, chipara chirosigwe, onye chiria bitabiarosigwe, ti abanto baroserigwe chipara. Given a chance, I will make sure that chipara chiaito chiarabire. Tokoira monto nyagitari epara ere embese, omonto ako abakoansa kwerosera epara. We sahi ntori 1990s, we are 20 century, epara ebwenerete korosigwa ntobwenerete koimokia omobere. Kwamomwate, classes chirosigwe, education is the key. Naki orante omo education kebera ase konya korosia, there's nothing is happening under CBC. Omanye gocha omanye gonte na health sector, manye atanye kobekwa ecounty, barete amariogo ne chibox, there's nothing that we are seeing. All of a sudden, gora amariogo isiko. We need accountability in the county. A ward, ekore egasi y'abanto kobekwa eward as buna yachete. Given opportunity, I will make sure that I will do the best that I can to make sure that abanto bane babokeira mbari go suffer the way they have been suffering for almost 20 years. Aya taikorara ward nigo oria amenyete but all of a sudden tokomorora once in a while. In fact he doesn't pick calls buna nkoigwa bagoteba korwa aria tanya gokora anything everyone is stuck. Tanya korwa answers accountability egoteba naki nki kenderete ecounty ere taigo komonyora no one is seeing him. Goika echange ebo we have to make changes. Inche rende teiyo we need omonto ogokora egento keria atomirwe gokora. Egento gwa promise 2022 you have to do. Ki nko promise ebinto 2027 I need to do those things on 2027. Aba MCA buna inche ase ngokora egasi, nkorora nde abanto ba chipara nkoremchire, things are happening, things are going on. Norigereria nonya saii buna iga igaa Keroka, Gisesa, things you can see some things are happening but intwe there is nothing. Oko saii agotebia abanto buna chipara nkorosia are but what is happening ati embura akanyete ere, embura gekoera, otanende embura akanyete ere, up to lini togocha goika embura gekonyere. Togosika bosio omwancho omoregereria ase oroboti ronde, ogosaba nigo kwabekirwe gochia ase abamenyi b'ekaunti ya Nyamira koenekia ngokora bare amaonchoreria ase oborai ande mono oborabisi ase keri ng'a ebinto bi'eng'encho ebio bikoenekia goonchora amagima y'abanto ba ororo mbirekeranigwa. Aya nkoreng'ana noyokoria ekerogo ki'obojumbe gose obowakilisho bw'asubati ekaunti ya Nyamira Mary Migiro Oyio ore gokwana rituko ria rero ase ensemo ya Nyamira ya Nyaramba naboigo Gachuba ase aboririe abarai ba Nyamira banyare koba bakoenekia nkoboria bare abanainchi aria baganetie baenekerigwe erinde bayakorere emeremo. Mbuya mono ase amarieta ngoroku Mary Omigiro, nkoboria eke ekerogo kia obogima bwa Nyamira ase echama ya Jubilee, rero natoka igaa aria ase North Mugirango. Nainche ase amatanga kobwatia abaminto korera nabarobwo, na koigwa pia naki baratake nyamira yaito egenderere. Ase amatanga nese naete naende nainche amatanga aria mambia aria gechuba, na narorire egento ekemo getenene gego stand out twateba getenene gekororekana mono mono. Ntobwate obokong'u obonge abana baito, chi obotaka na obonge bore ase ebinyoro, ntobwate pia chibasari chitaiyo, abang'ina baito buna moroche bakorwa mogondo. Okobaboria nobaborie ng'a, ng'a twana goikerwa ogokonya koria kw'abang'ina, mwaikeirwe ogokonya koria kw'abang'ina? Eh, twa- twagambire nabarobwo, nagambire na abanto, nabaerese ng'a nyamira yaito netakeire oborai oboyia. Oborai oboyia obwo bogotegerera, boko beka ogoto ase abanto, babaeresere ase obokong'u bore. Ntwagamba na. na ebijana pi abwo bankoba buna ngosoka, naende eng'encho okora ebijana biokobwatia binde bigote ng'a gaki madam toserere, tari ase eng'encho batagete goserwa, ase eng'encho elevel ya obotaka bore igoro mono ase nyamira. Abana chintakana mbaro, ntwakwana na baria bamenyete na obokong'u abwo bwa bwa okoiborwa, baria batari living with disabilities, ntwagamba na oyomo, ong'eresera ng'a engaki enyinge mbaraegwe ibaga, mbaraegwe ogokonywa koria goisaine na barobwo batumie chiskill chiabo. Chibabekire endagera ase emesa, riogi riabo ndiri koigweka. Nateba ninche ng'ete ebinyoro ase ebinyoro toikaranse nabarobwo, batoe ribaga tokwane na na abanto, tomana koi ko kobeka ase emanifesto yaito enkong'u mono, erio ekero mwang'eire ribaga ria okoraa Nyamira, eriogi riaino ndigwekana aaria parliament. Nabo ngoteba ase akorire okorire, lakini timaeti ng'a ebinto akorire nabio biarenge priority ase okogania okonene kwa abanyamira. Abang'ina mbare mwaetwe amarangeti, mbare baetwe chitenti, mbare baetwe ebe chi chitangi, lakini tim timanya ng'a public participation njakoretwe bagateba ng'a epriority yaito na oborangeti bwarenge, gose na etent. Naki ngoteba ng'a mono mono totakire toikaranse ase ebinyoro, pia tokwane chindiscipline echi amang'ana aya abeire, re rero naigwe na omo omomura oyomo nerute egesima, yaani amang'ana aya na amange abeire totakeire toikaranse, toikaranse na echichief. Togosika gose omwancho omo, rigereria baria abasubati korwa ase chibunge ao ao ime y'ense ya Kenya nigo bakora omosangererekano bw'amasabo rituko ria rero ime y'omobagani obomo oyomo aiga ase omochie o Nairobi emambia ya rero oyio oragwa nomosubati omotang'ani bw'ense Rachel Ruto. Nigo bono abasubati abo basabirwe koenekia buna nkoyesabera bare ense ya Kenya. Omong'ina Rachel nigo bono asingerera goteba buna abasubati mbare nensemo enene ase omorembe bw'ense ekero aboririe chinting'ana echio chi'amasabo chinyare koba chikoenekia Nkobeka bare, nkoira bare ribaga ria bene gokora amasabo amakong'u ase engencho ya amaberera ag'esiasa na amakong'u aria Abakenya bagwetera kiuchumi. And from elsewhere. I know other people will do that, but I know I just. That one I know and I know and I know. Finally, my dear sisters and brothers, um, as I sat here again, I heard the Lord tell me that we take time to pray for our nation. To pray for our nation, Kenya. I know we. I'm talking to intercessors right here. I know I'm talking to prayer warriors. But like, I think it was one of the this month of June, I feel in my spirit that we need to take time to pray for the month of June. Jeremiah 29 7 says, Pray for the peace of the city. I want us to have that verse as our anchor verse as we go into June and July and pray for our nation. If you're able to pray and fast, that is good. Let's pray as individuals. Let's pray as colleagues. Let's pray as prayer mates. Let's pray as the church. Let's pray for our nation. You know, it's Prophet Teresia Wairimo who says, We don't have another nation. This is our nation. And I echo those words that we are not going anywhere. This is our nation, and God has blessed us with a great nation. And so, as intercessors and women and men of God, we have to continue praying for our nation because definitely, you know, the enemy is not asleep. And as the mother of the nation, allow me to request the entire nation of Kenya to pray. I know we've been praying, but this month of June and July is going to be very crucial. Let's not get tired, but let's pray for our nation. According to Jeremiah 29 7, pray for the peace of the city. Togosika bosio omwancho omorigereria, omojumbe bw'ensemo y'ebunge ya Ndaragwa George Gachagua nigo arure okoboria gochia ase chisukuru chi'eserekari ase ebunge eyio kwenekia buna nkobwaterera ere koboko chisemi chi'ekerero ase atebire amaigerio ayio nigo arabakonye aborokigwa kwegendereria ase chingaki echiga ense asoire ase obotumeki bw'emitandao. Omosike George nigo arenge koyakwana iga ase omoyega bw'okoigorwa gwe chiabisi echio chirachie koba boigo ebirasi biogotumekwa naborokigwa abwo ase amaigerio y'aborokigwa be chisukuru gose b'esukuru ya sekondari ya Karigoine. Itasaidia watoto wanafunzi wa hapa Karagoini Secondary School juu tunataka at least wakitoka wawe na masomo ya teknolojia juu siku hizi dunia imebadilika. Na kila kitu ni technology. Na najua wa, watoto wamefurahi. Hili jumba litafanya watoto hata wakifanya mtihani watafanya wakiwa motivated and I'm sure tukifika next year tutakuwa tunasherekea. Mwalimu alisema ya kwamba last time walipeleka watoto 20 university. I'm sure this year watakuwa karibu 30 and above kwa sababu hiyo already is a motivation. Na kama shule ya kutwa ya kutwa ametuinua sana, na ni shule moja ya zile zingine yenye inafanya vizuri sana hapa Nyandarua North. Tunafurahia kwa kuwa pia ameona hiyo kwamba matokeo yetu pia imemfutia anje atufanyie vizuri, atujengee, na najua itatusaidia hata tutainua, tutaweza kuinua hata hii area. Narayo mwanchumo rigereria ase chingaki echiga inche nkorokwa Clinton Ondigi ase ribaga ribarongo yane Frida Kerubo togokogania otware obotuko obuya ogenda gotwara oborigerio obuya bwa emeroberio egenderete ase embeo ase ribaga riaye Deborah Kerubo Felistus Kabendi nabo igo Barnabas Ondari korwa ase studio ya kabere baine kiamarigo ne chibicha ngochara ase enchera engiya Nyasaye kagwancha twaumerane ase embeo.